Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dulur-dulurku semua bersama kami Cakwan Gunawan. Gimana kabarnya dulur-dulurku semua? Harapan saya semoga dulurku semua selalu lancar ya dalam melaksanakan aktivitasnya yang lagi beraktivitas. Semoga murah rezekinya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Di video ini kita sedang mau buat tapakan ya, tapakan perumahan. Cuman ada satu permintaan, beliau minta tolong tumbangkan kayu cempedak sama durian. Jadi sangat susah lur. Masalahnya di pemukiman warga ya, banyak kabel PLN juga. Nah seperti ini ya, dengan kabel PLN yang ada arusnya. Mudah-mudahan tidak terjadi yang enggak. Oke, terima kasih buat dulurku semua yang sudah hadir dan bergabung atau yang baru menemukan channel saya. Mohon dukungannya dengan cara bantu like, komen, dan subscribe-nya ya. Nah, ini kayu cempedak nih. Sistem tarik aja. Waduh, nyaris hampir nimpah ibu-ibu. Tapi apa nih, kabel listriknya kena juga ini. Kabel listriknya kena timpah. Putus nampaknya. Oke, sekali lagi buat dulur-dulurku semua, jangan lupa ya dukungannya. Yang sudah subscribe saya doakan semoga diberi kelancaran dalam melaksanakan aktivitasnya. Oke, selamat menyaksikan, semoga terhibur. Aja.